Amjokmungno kitingwi haino hai kaisa kha khamjaknai patimung bwskango sokpaika Madhya Pradesh ni Mauganj hangkorni chijar uborni koroksa bukuk langma sachuka nukhungni borokrok sawai khnarika Amjokmungni sukmung blai pinjakma bai wana pojate kha hamyani daratino o patimung hinui Madhya Pradesh hasteni Mauganj hangkorni Akangsha Chaturbedi mungoi nukhungni khoroksa sujrok bwsa tongnai Dr. Ungnani imangnogoi bo Neet Amjokmungni tiar ungmani nukhungni borokrok rangkariwi maniani bagai lakai tei solok arinawi bono phwrwnglaimani nukhungni borokrok khaklaimani thinango Dr. Ungoi Akangsha nok nukhungni barjano yachakana hinui phia achomsa bini langma chomani koktoma manui nukhungni borokrok tei amchaini lukurok bepakno kha khamlaikya naimuthangrokni bwkhaktwi sawi mankha kaisa thwinani swkang swi klangmani swilai mankha hinui aro swijak nugui Amjokmungno twiwi khabaijak tei thinangno twiwi wanamao klaijak hinui sawi mankha naimuthangrok chetrowi nainani chenglai kha Bureau Report News Now